Maskaspa t'aqwiykunata tarini ankay llaqtamasinchiskunamanta, chinchay suyupi, qulla suyupi, anti suyupipuwan willaykuna kan, imaynatan waqlli suyunchista thullmichinman. Waqlli ankay política niqpi tulmichin llaqtanchispi ankay valores éticos niqta. Wayqiymi sink'ay wasipi wisq'asqa kashan. Unayña ukhupi kashan. Wasinqa kanmi, suwakuspa wasinta rantikun. Munaychata llapanta allinta tukurachin. Payqa suwan, anchhaynata kawsan. Wiraqucha, llapallanchis yachanchis. Patapi kaqkunapas suwanku. Umachiqninchiskunapas suwan. Qullanakunapas ñawpaqtaraq makinta winanku. Pipas manan imatapas ninkuchu. Kay willakuy rikuchiwanchis kawsayninchista, ankay acto ilícito nisqankupi manan pipas imaninpasñachu, aswan suwakusqankumanta rimayta qallarinku. Allinpas kanman hinaraq. Llaqtamasinchiskunapaqqa kayqa mana huchachasqa kanku. Chayrayku huk haway t'aqwiykuna nin waqlliqa kawsayninchista, ruwananchista, hinallataq qillqa kamachiytapas llaqtanchispi pampachanku. Kamachikuqkuna millay kawsayman tumpaykunku chayqa, runakunapas llaqtapi ninku llapankupas ruwanku chayqa, anchaynatacha kawsasunchis riki, manataq pipas imaninchu chayqa, allincha riki. Waqlli ankay política niqpi tulmichin llaqtamasinchispa sunqu churayninta. Kaypi llaqta mikhuna wasi kan. Nuqaqa mana rinichu. Paykunalla rakinakapunku, puchusqankuta quwanku. Manan allintachu ruwanku, anchay arroz niqta millayta wayk'unku. Hayk'aqllapis título de propiedad nisqankuta wasiypaq kanqachá. Munashanin hayk'aqllapas lluqsinqachá riki. Kamachiqninchis kaypi manan purinchu. Qullqillatan mañakun kutiy t'ikrata. Nitaq purisqanqa rikhurinchu. Paypaqchá qullqiqa. Askha huk suyuq t'aqwiykuna kan. Kay qhawarichiykuna Seligson 2002ninpi nin América Latinapin waqlliqa llaqtaq munay kawsaynintan sarurparin. Richey 2010npi nin wiñan kamachiqninchispi chayqa runaq sunquchurayninta chinkachin. Chaynaqa runa reparan imaynatan qullanakuna waqlli ukhupi kashanku chayqa runaq sunquchurayninta t'ikrarparinku. Manaña kamachikuqkunapiqa iñinkuchu, llapankucha chhayna millay sunquyuq kanku ninku. Waqlliqa karuchakuyta, t'aqanakuyta, phiñanakuytawan rikhurichin ankay política niqpi. Kamachikuqkunamanta rimayta qallarinku pacha chayqa phiñasqallana yuyanku. Paykuna waqllipi karanku chayqa llaqtaq qullqinwancha qhapaqyarunku. Chayraykun llaqtaqa karuchakun kay política niqmanta. Waqlli ankay política niqpi llaqtamasinchispi kay desesperanza niqta rikhurichin. Chay kawsa llaqtamasinchiskuna suyakuypi manaña allin puriyta tarinkuchu. Qatiqlla haywakuykunata rimaspa kanku, nitaq imatapas ruwankuchu, yanqalla sulluchanku. Paykuna qhapaqyarunku, paykunallapaq imaymana kan, rimayanku chaymantaqa, kasqallanmanmi kutin manan t'ilayqa kanchu, llapankupas suyuchayanku, qullqita huntachikunku rikulla, wakchari imaynatan kawsan. Sulluchayllanku chaymantari qunqarparinku. Nuqaqa yachani, manan hayk'aqpas ilankumanchu, llapallanku chhayna kanku, paykunallapaq imaymana, llapanta ch'uspankuman winanku, chhaynan chaykuna. Llapankuq yuyayninpi kashan, manan qhawarinkuchu, hatunpas huch'uypas imaymanata rimaspa rikhurinku, manan t'ilankuchu, llapanku sulluchanku, llapallanku paykunaq khipunkupaq apakunku. Anchayna, nuqa yachani, mana hayk'aqpas t'ilanqachu. Chay rimayta nuqanchis nisunman dicotómico o polarizado. Chaymanta millay kay sunqunchispi sapichakun. Chaynallataq sasachakuy kawsayninchista urmachin. Paykunapaqqa kay allin kawsay mana hayk'aqpas kanmanchu. Chayrayku kay agitación y convulsiones sociales rikurinman rimasqankuman hina. Waqlli ankay política niqpi kay caos, ch'arwi e ingobernabilidad niqta rikhurichin. Noqa niyman kay teoría de las ventanas rotas noqanchista rikuchiwanchis ankay sasachaykunata Perú suyunchispi. Ankay teoría nisqanman hina un vidrio roto en un auto abandonado qhawachiwanchis imaynatan thantakun thullmikun ima hinata wikch'uqtinku. Llaqtapipas qasqallanmi Kamachikuqkuna waqlli ukhupi tiyanku chayqa imaymanata ruwaspa qullqinku rayku llaqtanchispi ninku. Paykunari mana huchachasqa kanku. Qhapaq kaspachu llaqta qullqi kamachiyninta pampachankuman, anchayna kaspaqa nuqanchispas qasqallantacha ruwasunchis riki. Llaqta kamachiyta saruchaspa kasunchis, anchay conclusión chayaspaqa llaqtanchisqa mana tukukuq sasachaykuyman haykun. Chayrayku waqlliqa sayachinanchis, maninaqa llaqtanchista thullmichinqa. Chaymi apamushayku musuq allchaykunata.